Beka tale ga meu vakavinavinakataka na veivuvale soqosoqo lotu vaKarisito. E dodonu meda na toso vata tiko ena loma ni noda veiqaravi. Ke ra tiko beka eso na yakavi nikua, au gadreva meu gusu ni lotu ena vakavinavinaka. Vinaka sara vakalevu na veiwekani, vinaka vakalevu na veitokani vinaka. Na ituvatuva lako tiko oqo e gadrevi meda toso vata. A rui levu na noda veiwekani vakalevu o keda. O kerea, nuitaka ni na dua na gauna vinaka ni noda sa veivolekati tiko ena noda tiko voli ena vanua. Au vinakata meu biuta e dua na noqu ulutaga ena noqu vunau lekaleka ena yakavi oqo. E vaka tiko oqo ni na kena loloma. Meda yaco sara ena bula e matau, ena bula e kilikili, ena itutu eda sa kacivi kina. Au na vakarogoca na vosa ya. Meda yaco sara ena bula e matau, e kilikili, ena itutu ko sa kacivi kina, se eda sa kacivi kina. E vakacaucautaki ira tiko na ivavakoso mai Cesalonaika, mai Roma, e levu na vanua ka vakavuna kina o Paula ena vuku ni nona tudei tu ena vuku ni tukutuku vinaka. Dina ni levu na dredre dau yaco, levu na veivakatovolei, levu na veivaretaki yaco. Era sega ga ni yavalati vakarawarawa o ira era sa lotu tiko mai Roma. Sega ni rawa ni ra rawai vakarawarawa ena veika e yaco tiko. Ni yaco tiko na veivakatovolei ena nodra bula, sa qai vaka e kaukauwa cake tiko ga na nodra vakabauta na Kalou. Dredre tiko na bula era sotava. E rua tiko na mataqali dredre au raica tiko ena iVolatabu. Dua na dredre ni da cakava tiko e dua na ka dodonu, ka dina, ka savasava, ka rarama. Eda kila ni ka vinaka, ia dredre na kena sala. Eda vakabauta ni da yaco kina na bula, ia sega ni ka rawarawa na kena sala. Ka vinaka taucoko, kemuni na wekaqu, e dredre na kena sala. Ni lai yaco tu na vinaka, e rawa na dredre. E rawa tiko na noda cabori keda taucoko vua na Kalou. Na noda cabori keda vakaoti ki vua na Kalou. Dredre ya e sotava na luve ni Kalou e vuravura, me yaco kina na noda vakabulai na kai vuravura. Dua tale na mataqali dredre, kena ikarua, na dredre ya eda vakavuna ga o keda. Ko na mataqali dredre ya eda na oca kina. Eda na mavoa. Eda na sega ni kunea kina e dua na vakacegu. Na dredre eda vakavuna ga o keda. Ia ni vaka tiko ya na dredre era sotava tiko na nodra ilakolako na tamata era sa lotu, era sa raica tiko na rarama. Sa qai gu tiko na yalo i Paula ena nona vosa ena yakavi edaidai. Sa gu vakalevu tiko ga na yaloqu meu masulaki ira o ira era sa soli bula vua na Kalou. Meu masulaka tale ga na vanua me rawa ni ra vakataudeitaki ena veigauna kece ga. E vica na ka e tautaunaka o Paula ena noda lesoni eda rogoca rawa. Oya na nodra, me na tovolea me ra rawata na veika era sa kacivi kina. Me ra rawata na inaki ni veika era sa kacivi kina, era sa nuitaki kina. Na ituvatuva e koto ena wasewase oqo, e sega ni dua na ituvatuva vakatamata, e ituvatuva vakalou, a tu kina na nona inaki na Kalou. Me bula kina o Bua. Me bula kina na noda veitikina vakaturaga ena yasana vakaturaga o Bua. Me bula kina na noda veikorokoro. Me bula kina na noda veimataqali, noda veitokatoka. Na ka ni kemuni na kavu. Na ka ni ka da rogoca, ka dodonu me ra rawata vakavinaka na inaki era sa kacivi kina, me ra tomana ka ra qarava tiko ga yani na cakacaka. Sega ni mai boko na cina oqo me sa oti kina na noda rogoca na kaci ya. Eda tamata tiko ni rogo kaci. Eda tamata ni rogo kaci o keda. Eda na rogo kaci na vuravura oqo, eda na rogo kaci tale ga lomalagi. Na kaci, na wekaqu, na kaci. Na kaci ka dusia tiko o Paula ena vica na ka au na vinakata meu tataunaka ena yakavi edaidai. Oya, e Roma wase 1 tikina e 1. Oya, ni ra sa sureti, era sa kacivi me ra sa nei Jisu. Era sa kacivi me ra sa nei Jisu Karisito. Kemuni na wekaqu ena loma ni wasewase oqo, au vinakata meu tataunaka ni da sa kacivi ena wasewase o Bua, ena yasana o Bua, eda sa kacivi taucoko me da sa nei Jisu. Kua ni dua me vo. Kua ni dua me vo. Taucoko. Taucoko. Mai vei koya ena sega duadua, vei koya vale sara. Eda sa kacivi taucoko nikua yani me da sa nei Jisu Karisito. Roma 1 tikina e 6. Dou sa kacivi oti vaka tale ga kina oi kemudou mo dou sa nei Jisu. Na kaci na wekaqu, na kaci, na kaci, e kaci edaidai ena rogo tale na kaci ya. Na kaci oya na wekaqu, na kaci ni veivakataudeitaki, na kaci tiko na nona tovolea na Kalou me rawa ni liutaki iko tiko ga ena veigauna taucoko. Me liutaka tiko ga na yasana o Bua na Kalou. Me liutaka tiko ga na noda veitikina na Kalou, noda veikorokoro na Kalou. Na kaci ni nona gadreva na Kalou me liutaki keda tiko ga o koya. Dou sa kacivi mo dou sa nei Jisu Karisito. Ni dou sa kaci, ni dou sa rogoca na kaci ya me sa nona na Kalou, kemuni na wekaqu lomani, sa oti vakadua na noda veiliutaki keda vakataki keda. Sa tiko na Kalou me liutaki keda. Sa oti na noda via kauta tu na noda kaukauwa vakatamata. Sa na oti na nomu galala. Ni sa na boko na cina oqo, mo kila, sa na oti na nomu galala. Sa oti vakadua na noda vinakata meda via lewa ga na noda bula vakataki keda. Dou sa kacivi, dou sa kila, dou sa sureti mo dou nei Jisu. Dua na ka levu na noda sa ciqoma o keda, meda sa ciqoma na rarama ya. Ciqomi koya na koya e nona na rarama. Dua ena isolisoli vinaka. Na gauna e tu, e dua e turaga se marama, se dua na vanua, me sa ciqomi Jisu, me sa ciqomi Jisu, me sa ciqoma na lotu. Dua na itutu cecere ya, mo kila ni o sa ciqomi Jisu, o sa kacivi mo nei Jisu. Ya na itutu dokai, itutu cecere. Ka sega ni yaga me taura vakamamada kemuni na wekaqu. Raica na isolisoli cecere oya. Ni dua sa rogoca na kaci ya, me sa vakaio, me sa nei Jisu. Ni sa vakaio na vanua, me sa nona na Kalou. A sega tale dua na kaukauwa sa tu vei keda. Eda sa tamata ni bula vakarorogo tiko ga ki vei koya e liutaki keda tiko yani. Dua sa rogoca na kaci ya, o iko sa taukeni iko na Kalou. Kalou sa taukeni iko. Dua na leqa levu raica tiko e Viti. Dua na iwase levu ni soli bula vou. O ira sa, dua na iwase levu o ira sa soli bula oti. Era sa soli bula oti vua na Kalou. Na leqa levu oqo era tiko. Me tu ga vei ira na nodra lewa. Na lewa na nodra bula me vakatau tu ga vei ira. Sa dua na lotu vakaloloma na bula kina o Viti na mataka. Sega ni dua na vakatubu lotu ena yaco rawa na vanua. Eda sa solia, eda sa vakaio, eda sa rogoca na ka via, ia me tu ga vei au na lewa. Na lewa ni noqu bula mo lewa tu mai. Kena ikarua na wekaqu, ni sa kua ni o vakaqiqotaka, kakua ni o lomalomaruataka. Gauna qo yani, kakua ni o lomalomaruataka. Mo kila ni o iko sa turaga, marama, cauravou, goneyalewa, vakabulai, o sa nei Jisu o iko. Kaya o Paula vei ira mai Roma, meda taura yani ni da sa sega ni beitaki keda ki na ca. Na kaci na wekaqu. Na kaci ni nona gadreva tiko na nona veiliutaki na Kalou. Nona veiliutaki na Kalou ena dela ni vanua. Kei na isolisoli vinaka e vakarautaka tu o koya me solia vei koya ka maroroya na kaci ya ena veigauna taucoko. Na kaci ni veitaukei na wekaqu. Na kaci meda kakua ni da muria na lomada na dua na gauna. Vakaevei, o sa rogoca tu na kaci ya se sega? Dou se rogoca tu ga na kaci ya? Se sa yali beka na wekaqu? Sa oti beka na nomu taleitaka, na nomu vinakata mo vakaliuca, mo vakarorogo ena kaci ya ena veigauna taucoko? Na kaci dou sa kacivi mo dou sa nei Jisu Karisito. Ni dua sa nei Karisito, o sa taukeni mai vua. Mo tiko vakarorogo vei koya, mo raica na nona kaukauwa, raica na ka e yalataka o koya, raica na nona cakacaka, raica na ivakarau ni yalona, nona itovo. Mo drau veikilai koya vata kei koya na wekaqu. O koya nona tiko na veikacivi kei na veisureti ena veigauna kece. Ni sa dau yali mai na tuituina. Ni sa dau yali mai na tuituina ena vanua e dau tu kina na kaukauwa ni Kalou ena dua na gauna. A sega ni dua na yaga. Dua na waca levu au kauta tu mai. Au butuka ga mai na soso e vanua qo. Dua na vakacegu levu yaco mai vei au. Au sega ni kila kaukaua mai vei au. Ia au via tukuna ga vei kemudou na noqu ka vunia. Ke na yali, ke dou na sega ni kauta, ke sega ni dou mai rogoca na ka ya, kina me na kauta lesu tale keimami. Na kaci na wekaqu, na kaci, na kaci, na kaci, na kaci mo nei Jisu, mo nona vakadua. Me yacova sara na mate. Kena ikarua na kaci, na kaci, na nona kacivi mai Roma, mera yalo savasava. Roma wase 1, tikina e 7. Ya na level dodonu meda yacova na tamata vakabauta. Ya na vakatagedegede sara i cake na wekaqu. Sega ni da mai rogoca ga na kaci meda nei Jisu, a tiko yani vakadua. Sega ni dua na vakatubu lotu ya. Soli bula ga o tu yani vakadua. Lotu ga o tu vakadua. Eda cakacaka ena loma ni lotu, sega ni dua na toso. Rogoci au. Eda sa kacivi meda yalo savasava. Ya na vanua meda sasagataka vakaukauwa. Na lewe ni yasana o Bua, loma ni wasewase o Bua, nodatou veitabacakacaka, nodatou veitikina, nodatou veikorokoro, nodatou veimataqali, na veitokatoka, veimatavuvale taucoko. Eda sa kacivi na wekaqu. dau lomana na Kalou, kemudou sa kacivi me yalo savasava. Na kaci ni wekaqu, na kaci ni yalo savasava. Na yalo savasava e dau vuataka mai na itovo savasava. Yalo savasava e dau vuataka mai na itovo vinaka. Na yalo savasava qo na, eratou veitacini vata qo. Na lotu vakayalo, lotu vakaidina. Na vakararavi dina sara vua na Kalou. Qo ratou na vosa e tolutolu qo ratou. Ena level sara ni vakabauta sara i cake. Ena vanua kemuni na turaga na marama. Ena kena edaidai ena vanua. Meda sasagataka meda yalova taucoko na tamata lotu. Ka veidaidai kemuni na turaga na marama. Yalo vinaka. Sega ni mai boko ga qo mo sa beka tu sika vale tale. Lesu tale na kulimo le. Nona kulimo na luka le, lesu tale na kulimo na. Nona lua le vadrodrodro tale na vuaka. Sega. Qo ena vukea cake tiko ga na vosa ni Kalou na kena edaidai mo toso i liu. Toso na nona sasaga. Na level na noda vakabauta, from one level to another level. Sasagataka mo cabeta cake tiko mo da yacova sara na bula ni yalo savasava. Na bula ni noda vakarabiti keda tiko ga ki vua na Kalou ena veisiga kece ga, ena veigauna kece ga, ena veivanua ni cakacaka kece ga. O ira era vakararavi vua na Kalou, kemuni na wekaqu, era sega ni nuitaka tale e dua na ka na vuravura oqo. Era sega ni vakararavi na ka ni vuravura tu qo. O ira era vakararavi dina sara vua na Kalou, o ira oqo era musumusu Kalou tiko na mataka me yacova na bogi. Veigauna taucoko. Era musumusu Kalou, era vakatusa tiko na gusuna na Kalou ena veigauna taucoko. Colacola e lako mai na vanua, e colacola e lako mai na vuvale, na loma ni yavusa, na loma ni lotu, na ka kece ya. Era sega ni vosavosa, era taura ga vaqo, era rai lomalagi. Na Kalou na vakarautaka vei ira na ka kece. O ira era sa vakararavi dina sara vua na Kalou. O ira era sa druka vei ira vuravura. Veitali ena veivakatovolei, ena sega ni yaco na dua na vuti ni yagona. Baleta sa dei na nona vakararavi vua na Kalou. A matua mai na rai. Na matua vakayalo, kemuni na wekaqu. Sa matua mai na bula vakayalo na tamata. Sa kila. Keimami na talatala ena tiko vakalailai ga keimami sa lesu. Keimami marau, keimami lako ena vanua. Sa bula tu mai na lotu, na lotu sa bula tu. Era tu mai kea na turaga marama. Yaloqaqa era maroroi tu na lotu ena loma ni vanua. Kemudou na wekaqu mai Roma. Dou sa kacivi mo dou sa nona yalo savasava na Kalou. Yalo savasava kemuni na wekaqu. Na vakararavi tiko ga vua na Kalou ena veigauna taucoko. Na kau e dau kilai ena vuana. Sega ni dua na kau ca e vuataka na vua vinaka. Kau vinaka ena vuataka ga na vua vinaka. Kemuni na wekaqu lomani ena yakavi edaidai. Nuitaka ni da na sasagataka yani keda na ivavakoso lotu, isoqosoqo lotu vakavuvale, tamata vakabauta. Da sasagataka yani na bula ni yalo savasava. Dou sa kacivi mo dou na Jisu. Dou sa kacivi mo dou yalo savasava. Lako yani e dua na turaga. A rawata yani na nona vula koroi. Koroi ni loya. Mataka ni Siga Tabu sa kele na koya nodratou. Sa qiri tiko na karuvilai. Reguci koya sara o nodra itubutubu turaga. E qase tiko ni valenilotu ni nodratou koro. Na nona qase na cauravou a rawata na koroi vuku ni loya. Vakacocovi tale ga o koya na levu na cocovi na sa. Na reguci koya, e luvemu, vinaka vakalevu na gugumatua. O i sulu lako ni valenilotu. A me qo na isau vei koya na luvena. E ta, au sega ni via lotu. Au sega ni raica dua na kena yaga na lotu. Kena tale ga na veibalebale vei au. Sa qiri tiko na karua ni lali. Ka vuki o tamana na qase ni koro, ka vuki vei na luvena, ka vei mai, luvequ. Veisau sara ga vei au iko. Bala beka dou sa rawata mai na nomu vola koroi. Ni sega tu ni kila o iko ni koro e qori. Au rawa, nomu rawata tiko na koro e qori. E rawa tiko na noqu vakararavi vua na noqu Kalou. Raica na uluqu sa vulavula mai. Sega tu ni kila o iko, noqu sega ka lailai. Au sa qase tu ni koro qo. Me yacova mai na noqu. Gauna qo au sa kila na yaga ni tetivaki. Na noqu kila vinaka noqu qarava na noqu Kalou. O nanuma iko mo na marautaka o yau na nomu koro e qori. Na nomu sakitaka mai na nomu dokadoka. O sega tu ni kila na nomu rawata na veika kece qori. O rawata tiko mai na nomu qarava tiko vakavinaka na nomu Kalou. Taura na nomu koroi qori, nomu yaya, lesu tale i Suva, au sega ni taleitaka na nomu koroi. Vaka ga i Silo e matamata, au nomu. Nanuma o koya me na qoroi koya mai na veika sa bau rawata. E sega ni kila. Vosa vua, e tukuna vua na nona qase. Lesu mai ki Suva na cauravou qo. Mai tiko voli, vakasamataka tiko na vosa e cavuta na nona qase. Me yacova na gauna me veisautaka na nona bula na turaga cauravou qo. Biuta i muri na ka kece. Gauna qo sa qase tiko e dua na valenilotu na cauravou loya qo. Biuta mai liu na Kalou. Muri na ka taucoko. Ka kece tu na vuravura qo, au sega ni kaya ni ca. Era lako ga mai, mera mai raici ga mai vei iko. Sega ni ra mai liutaki iko. Na Kalou na wekaqu, na Kalou. Dou sa kacivi mo dou yalo savasava ni Kalou. Dou savasava. O cei na cava ca kei na nomuni vanua oya? O cei na tu na sega tabu, koya ga sa liga savasava, yalo savasava. Dou savasava, dou sa savasava ko yau. O Jiova na Kalou. Sa kalougata na tamata yalo savasava. Ni ra na raica na Kalou. Kemuni na wekaqu na, ena yakavi edaidai, nuitaka. Vakamatautaka na bula ni yalo savasava. Kila na vulavula dara tiko qori, qori lailai. Tiko i loma e vinaka sara. Ni sa savasava i loma. Na ka ga e tiko mai loma na sevura mai tu. Vakamatautaka na bula ni yalo savasava. Ni sa dau duka mai noda isulu. Dua na macawa sega ni sava. E a sa masa tiko iko. Ni sa duka ga na isulu, tavula mada na pakete bomu ka levu. Ni sa duka na yalo, na vosa ni Kalou ena samaka na bula. Jone 15:3, dou na qai samaki ena vuku ni vosa ko na vosa ni Kalou. Na vosa duadua ni Kalou na ka samaka na bula tamata. Au nuitaka na sega ni vakayagataka e loma na ka. Kua ni vakayagataka, kua ni vakamatautaka. Veigauna taucoko me da moce tu, da moce tu na duidui. Sega, e dau vakavuna tiko na mate, tubu ni dra, levu na mate, lelevu na taucoko. Vakamatautaka ni bera ni dromu dua na siga, savasava na ilomu, savasava na ilomu. Savasava na ilomu. Ka ni vatoka savasava. Savasava tu na ilakolako, savasava na ilakolako. Kua ni maroroya e yalomu mo vanua ni maroroi e makawa. Vaka na museum mai Suva. Kila sa dua na ka dredre na vakavulici dua na tamata sa sega ni tu na tavaya. Sega ni tu na ka vele cake. Tawana na ka vovou, ka fresh from the farm mai lomalagi. Me rawa ni mamau kina, da lako yani na marau. Se marau. Kalougata na tamata yalo savasava. Dou sa kacivi mo dou sa yalo savasava ni Kalou. E sega o Bua, sa sagataka na yalo savasava. O Viti era vei kemudou tiko mai. Dou sa liu tiko na program qo. Vakabibi mada ga o yau na wekadou, na vinakata meu raici kemudou, mo dou sa bula tu. Ni sa savasava ga na yalo, a sa tu sara ga na matua vakayalo. A sega ni dua na ka e vo. Yalo vinaka, tovo vinaka, vosavosa vinaka, veiwekani vinaka, veimaliwai vinaka, ka kece ga vinaka. Sa lesi mo tukuna na itukutuku vinaka ni Kalou. Au sa via tataunaka na rarama oqo. Au nuitaka ni na sega ni na waqa ga vei iko, waqa vei au. Me daru itavi, me daru vakasavuya, vakadrodroya na vakabauta sa tiko rawa oqo. Noda itavi me da wasea yani, tukuna yani na itukutuku vinaka vei ira na tamata kece ga. Dua na ka qo eda leqa kina vakalevu o keda. Lailai na noda wasea na itukutuku vinaka. Ke dua na itatau ena kena mai vakacavari noda lotu ni vakavinavinaka ni vakacava mai rarama ena yasana o Bua, ni vakavinavinaka kemuni na wekaqu lomani. Nomudou itavi mo dou tukuna yani. Nomudou itavi mo dou vakasavuya yani. Dou kakua ni tagitaka, dou kakua ni maduataka. Me kakua ni bula ga vei iko na vinaka ni Kalou. So tale e dua na iwase levu ni tamata era tiko oqo, era vinakata tale ga mo lako yani o iko mo lai tukuna na itukutuku vinaka. Kemuni na wekaqu lomani, kakua ni cegu, kakua ni cegu. Ena cakacaka ni mission, ena cakacaka ni veivakalotutaki, ena noda lako yani vaqo. Vanua cava ga. Vanua ni soso e gona. Tukuna yani na itukutuku vinaka. Na iteitei, tukuna yani na itukutuku vinaka. Na vanua cava ga, kemuni na marama, da wasea yani, tukuna yani ena veigauna taucoko na vinaka ni Kalou ena noda bula. Kemuni na wekaqu lomani, na yakavi edaidai, ia vinaka ni gumatua, ni gumatua, ni gumatua sara mo ni vakayacora sara na gagadre e vinakata na Kalou. Ni vakayacora, ni cakava na veigagadre vinaka kece ga. O ira era sa bula ni yalo savasava, o ira era sa dau vakamatautaka me ra dau tukuna na itukutuku vinaka. O ira oqo, na levu ga nomu wasea na itukutuku vinaka, na levu nomu kaukauwa. Na levu ga nomu tukuni koya, na levu ga na nomu qaqa. Na levu na nomu kaukauwa, na nomu vakabauta na Kalou. Ena laveti cake na nomu bula vakayalo. Keda na dauvunau, kua ni vakararavi ga vua na itukutuku oqo. Keda meda dau tukuni koya ena veivanua kece ga, ena veivale kece ga, ena veivanua taucoko ga e tu kina na tamata. Era vakamatautaka ni dou sa gone ni rarama, dou na tukuni koya tiko ga yani ena veivanua taucoko. Noqu itatau vei kemudou, dou kakua ni cegu, dou kakua ni cegu. Dou gugumatua tiko ga. Mo dou vakayacora veigagadre vinaka kece ga. Tikina 11 ya, kemuni na wekaqu. Kila na gauna eda sa dau vakamatautaki keda kina meda rogoca na ka oqo. Vaka e dau tubu cake lomada na yalo ni gagadre meda cakava tiko ga na ka vinaka. Na gauna eda sa dau rogoca kina o keda na ka ya, ni da sa nei Jisu, ni da sa yacova na vula ni yalo savasava, ni da sa lako meda lai tukuni koya. Na gauna eda sa rogoca kina na ka ya na wekaqu, ena tubu cake tu ga mai lomada na yalo ni gagadre meda cakava tiko ga na ka vinaka ena veisiga kece ga. Kemuni na wekaqu, na gauna eda dau cakava kina na ka vinaka, e sega ni o keda ya. Sega ni o iko ya. Kua ni o vakatokotokotaka mo via cakava nomu kaukauwa vakatamata na ka vinaka, sega. Na cakacaka ni Yalo Tabu ya. Na cakacaka ni Yalo Tabu me dau vakavurea tiko vei iko. Cakava tiko na ka vinaka. Do all the good you can. Cakava tiko na ka vinaka. Na levu ni ka vinaka mo cakava ena veisiga kece ga. Ya noqu itatau vei kemudou na yakavi edaidai. Na gauna ga o cakava kina dua na ka vinaka, sa toso ga mai na kena sekodi mo tamusuka kina na ka o kaburaka. Kua ni o lule. Kua ni o rarawa. Baleta ni na saumi ga vei keda na noda ivalavala. Na ivakarau ga eda na vakarautaka tiko, ena vakarautaka tiko vei keda. Ena lutu na liu, lutu ki vuna, ena dui sema na bua na tea, ena lutu tiko ga na sui keu. Tikina 11. Vosa o Paula vei ira mai Roma, mo ni rawata na cakacaka vinaka, mo ni cakacakataka vakavinaka kina na nomuni vakabauta. Mo ni rawata, mo ni yacova sara, mo ni ni cakacakataka vakavinaka na nomuni vakabauta. Na vosa rogorogo vinaka e tukuna tiko o Paula. O koya oqo keitou sa masulaki kemudou tiko ga. Me vakabauti kemudou na neitou Kalou. Mo dou yaga me rawata na ka dou sa kacivi kina, ka mai vakayacori sara ena kaukauwa na gagadre vinaka kece ga kei na cakacaka ni vakabauta. Kemuni na wekaqu lomani, na vakabauta dina e dau salavata kei na cakacaka. O ira era tu vei ira na vakabauta dina, o ira oqo era dau salavata ena nodra cakacaka. Turaga, marama, cauravou, goneyalewa, e laurai na nodra vakabauta dina ena nodra cakacaka. Cakacaka. Jemesa wase 2 tikina 18, 16. Ni kakua ni wele, kemuni na wekaqu. Ni kakua ni wele. Ni cakacakataka na noda vakabauta. Tekivu qo wale. Cakacakataka na noda vakabauta na Kalou. Koya e nona na rarama qo, gadreva o koya me lako yani, cakacaka. Lako yani, cakacaka, da vakabauta koya. Ena mate na vakabauta kevaka e sega na cakacaka. Ena mate na masumasu kevaka e sega na cakacaka. Dou matanataka na nomudou vakabauta ena nomudou cakacakataka. Rogo levu na cakacaka, rogo lailai na vosa. Gauna qo, leqa levu sa tiko na gauna qo. Na vosa sa kamukamu sa tiko mai liu, cakacaka kamukamu sa tiko mai muri. Sega, rau dau salavata tiko rau. Vakabauta, cakacaka, rau qo rau sega ni rau veibiu rau na gauna. Rau dau toso vata tiko rau. Tikina 12. Me vakacaucautaki kina na yaca ni noda Turaga ena vukumudou, kemudou tale ga ena vukuna. Me vaka na loloma ni noda Turaga, na loloma ni noda Kalou kei na noda Turaga o Jisu Karisito. Rau vakacava eda ni vakacaucautaka na Kalou? Rau vakacava eda oti qo, kemudou na lewe ni wasewase oqo, ena nomuni yasana oqo? Rau vakacava eda oti qo? Oya, mo dou lako yani, dou cakacaka tu na nomudou vakabauta. Eda qai rawa kina meda qai vakacaucautaka vakavinaka na noda Kalou. Emeni. Rau vakacava meda veivakacaucautaki koya ni sega tu mada ga ni qaravi tu vakavinaka na cakacaka? Rau vakacava ni da via vakacaucautaka na Kalou ni da sega ni da rawata na bula ni yalo savasava? Rau vakacava ni da via vakacaucautaki koya, kemudou na matasere, ni da sa sega ni da via rogoca na kaci meda sa nei Jisu Karisito? Na kaci na wekaqu, na kaci, na kaci, na kaci e dau rogo ni tu vakayawa na tamata. Na kaci e dau rogo ni sa yali mai na tamata na vanua e dodonu me tiko kina. Na kaci ni loloma na wekaqu, na kaci ni vuli veiwekani, na kaci e dua na inaki, na kaci na gadreva na Kalou me kisi kemudou, dou sa gone dau tamata. Tekivu ni koya yani. Dou sa rogoca na kaci ya. Tekivu na veiwekani. Ni tekivu na veiwekani e yasana o Bua vata kei na Kalou levu qo. Na wekaqu lomani, ena vakatautaki na nomu rogoca vakavinaka na kaci ya. Kila vei iko na taucoko na dau rogo kina na kaci ya, dau tu vei keda na digidigi. Na gauna dau rogoca kina na kaci ya, ena tu vei iko kei au na digidigi. Io se sega, se Turaga wawa mada. Na kaci vakainaki, na kaci na wekaqu e tu kina na inaki, dou sa kacivi mai Roma, mo dou sa nei Jisu Karisito. Na kaci ni veiwekani na wekaqu. Na kaci ni vakabauta, na kaci ni buki kina e dua na vesa ni veiwekani vou. Na kaci bibi, na kaci ni tu na itavi me qaravi. Dou sa rogoca na kaci ya sa soro. Dou sa kacivi mo dou sa nei Jisu. Dou sa rogoca na kaci ya, kemudou na wekaqu, sa laveta ruarua na ligana. A oti vakadua ya. A oti vakadua. Au sa surrender taucoko na noqu bula vua na Kalou. Ni lewai au na Kalou. Ke dua na ka mo ni qai veitalia kei au, na nomuni loloma duadua ga. Dou sa kacivi na lewe ni yasana o Bua. Ke dou sa kacivi na veimatavuvale tu vaKarisito, dou sa kacivi ena yakavi edaidai mo dou sa yalo savasava. Rogoci au. Rogoci au na wekaqu. Sega ni rawa vakadua mo via rogoca na kaci qo. Vakavo. Me luvaluva mada na itovo ca. Luva tale vei yani na veikavakava. Na kaci ni yalo savasava kei na Kalou. O koya sa kacivi keda tiko oqo, o koya na Kalou yalo savasava. Sa kacivi tiko oqo na yasana o Bua. Kaciva tiko na yasana o Bua na Kalou. O koya na itaukei ni yalo savasava. Na kaci na wekaqu, eda sa kacivi me rawa ni da yalodina na noda itavi. Na kaci ni nomu bula. Solia taucoko na nomu bula vua. Au sa kaya oti kemuni na turaga na marama. Na kaci eda kila ni tu na kena isau. A rogo na kaci a vei iratou na tisaipeli. Vaka mai qo Pita vei vua na Turaga. Turaga, o ni sa kacivi keitou me tou sa muri kemuni. Io Pita, vakacava? Sega ni tu na kena isau. E tiko Pita, tiko. Sega ni tu na tamata e kaci tu me kaci wale tiko. Era tiko na kemudou isau. Ni dou sa muri au, mo dou sa rogoca na kaci. E tiko na kena isau Pita, tiko na kena isau. Tiko na kena isau vakarautaka. Mo na saumi kemudou. Dou na kila na kena yaga na vuravura oqo. Ni na oti na nomudou bula ke, kei na bula. Emeni. Nuitaka na wekaqu na sega ni cakitaka na kaci ya. Se cava se mani vakacava. Se mani vakacava na kena sala. So na kaci ena rogoca, ena kaci dredre duadua na nomu bula. O na vakatulewa kina vakavinaka. Na wekaqu, dou sa rogoca na kaci ya, sa na cegu vakadua na nomu galala. Au nuitaka ni sa na mai boko nikua na cina qo. Yalovinaka kemudou na wekaqu. Kemuni na wekaqu ni sa tiko na kemu idai. Yalovinaka dou maroroya na galala ya. Kua ni dou vakasamusamutaka na galala, ena vuataka na leqa ni veisigavataka. Dou maroroya na galala me vakarokorokotaki kina na Kalou. Kemuni na wekaqu lomani, nomu yaga, na yaga kei Bua ena siga ni mataka, ena vakatautaki na nomu rogoca vakavinaka na ka e dua. Sa rairai rogoca oti beka na wekaqu. Yalovinaka, ciqoma tale.